Yn gyntaf, ar am. Helo, symau. Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones dwi, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, podlediad lle mae yna Americanwr a fagwyd yn halaeth enfawr Ohio yn ceisio ddysgu rhywun a fagwyd yn halaeth enfawr Ynys Môn ynglyn â cyfoeth i iaith ei hun. Da ni ar gael ar y ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae mod yn gwylio ni'n chwifio'n breichiau yn achlysurol, a da ni ar gael yn gynta, Jerry. Yn gynta ram. Gynta ram. Gael yn gynta ram. Jerry, sy'n ti? Da iawn. Da iawn. So, yn yr penodau dwytho yma, dwi wedi bod yn, wel, fel ti'n gwybod, dwi wedi cael modd i fyw yn dysgu am Morgan Llwyd ac yn cael fy nghyfareddu gan hynny. Felly, lle da ni'n mynd tro yma? Wel, dyn ni am barhau am Morgan Llwyd am un bennod arall, achos mi gyhoeddodd gymaint o lyfrau, mi gyhoeddodd 11 o lyfrau. Chwaith rhwng 1653 a'i farwolaeth yn 1659, felly mae yna ddau arall dwi eisiau trafod. Dau lyfr sy'n cael gymaint o sylw hwyrach, a mae'n ddiddorol iawn. Oce, wel, cyn i ti'n neidio fewn i'r hyn, be am just rhag on bod yna rwy'n yn ymuno hefo ni am y tro cyntaf, be am just atgoffa pawb gan gynnwys fi o pwy'n union oedd Morgan Llwyd a pam bod ni'n ffindio fo'n mor ddiddorol? Ie, hollol. Wel, mi gafodd Morgan Llwyd i fagu mewn dwy ardal wahanol yn wreiddiol o Faentwrog, o'r Dydwy, reit, Siferionydd, wedyn pan oedd o tua 10... Lle nes i chwarae o'r gigs gweithan fy mywyd i pan o'n i'n chwarae drums. O, i wir? A mae'n twrog. Dwi'n cysylltu mae'n twrog efo chwarae gig. Yn yr ochr iaith? O, ie, dwi'n tua deg gynnau rhywbeth gofod yna. Ond doedd o'n chwarae drums mewn band. Ac pan oedd tua 10 oed, sy'n nid Morgan Llwyd a'i fam i Wrexham. Ac gath o'r ysgol yn Wrexham, ac mi oedd Wrexham wrth gwrs ar y ffin, felly oedd y fwy o ddylanwada o Loegr, ac mi oedd yna Biwritaniaid yn pregethu yn y dre. Mi gafodd o droedigaeth yn mynd yn Biwritan, lle. Un o'r bobl oedd am buro'r eglwys ac mabwysiadu fersiwn dwys o Brotestaniaid mewn ffordd. Ac yn y blaen. Ac oedd o'n coleddu llawer o syniadau gwahanol o ran i grefydd, syniadau radicalaidd newydd. Ac rhywbeth arall, dyn ni ddim wedi diffinio hyn eto, ond dyn ni wedi crybwyll y posibiliad bod o hefyd yn gyfrinydd, ac mae werth yn ei oedi a diffinio cyfriniaeth. Mae ysgolheigion sy'n astudio crefyddau mewn diwylliannau gwahanol dros y byd yn nodi bod yna bethau sydd yn gyffredin o ran cyfriniaeth. Dim os ydych chi'n sôn am rwle neu America, neu rwle dwyrain canol, neu be bynnag. Ac yn fras, mae cyfrinydd, hynny yw mystic yn Saesneg, cyfrinydd yn rhywun sydd rhywsut neu gilydd yn cyrraedd rhyw gyflwr gwahanol. Mae'n rhai diwylliannau, mae pobl yn dyddi'r cyffuriau, neu yn prydio, mae'n hyn neu bynnag, yn cyrraedd rhyw... Cerddoriaeth. Cerddoriaeth. Cerddoriaeth Swfi o Pakistan, dwi'n hoff. I fod yn amhanus ofnadwy, dwi'n hoff iawn o gerddoriaeth Swfi. Wel, mae'n braf darganfod wedd ysbrydol ar dy bersonoliaeth di. O'r diwedd. O'r diwedd. Ar ôl chwilio. Na chdi, felly ti'n gyfrinydd Swfi. Da iawn. A wedyn mae cyfrinydd yn cyrraedd rhyw gyflwr arall, ac yn y cyflwr hwnnw sy'n mond yn para dros dro, mae'n profi rhyw agolsatrwydd at ddiw neu rhyw brofiad ysbrydol anghyffredin, wedyn mae'n dod nôl o'r ddaear a mae wedi i gyfoethogi yn ysbrydol oherwydd y profiad. Ond weithiau mae profiad tu hwnt i allu eiriad. So jyst rwy'n i feddwl amdano fo, achos weithiau mae Morgan Llwyd fel pe bai yn trafod rhyw brofiad ysbrydol sydd yn wahanol iawn i'r arfer. A ddau beth arall oedd di taro fi'n anhygoel o ddorol amdano fo, a dwi wedi bod yn meddwl lot ynglyn â hyn ydy, yn gyntaf i fod o'n rhan o leiafrif yng Nghymru. Yn union. Bod o'n rhan o leiafrif bychan dirmygedig gan lawar yng Nghymru, ond hefyd bod o ar frys, achos oedd o'n teimlo yn bod ni ar drothwy, neu bod nhw ar drothwy diwedd bopeth. Oedd o'n byw dan gysgod llyfr y datgyddiad, oedd o'n 1666, ar rhifa 666 yn allweddol ac yn teimlo bod o ar frys i drio achub i'w gyd-wladwyr. Yn union, a'r rhan fwy'r Cymru yn y cyfnod yn eglwyswyr traddodiadol hen ffasiwn, ceidwadol lle yn wahanol iawn i Morgan Llwyd. Ac fel yn ni'n trafod y ddwy bennod dwytha, mi ddechreuodd o gyhoeddi llyfrau yn Gymraeg yn y flwyddyn 1653, oedd o'n trio'n galad i ddefnyddio i holl ddonio fel awdur i gyrraedd clonau meddyliau i gyd Gymru. Ond, dwi'n meddwl, erbyn diwedd ei oes, mae'n bosib i fod o wedi dechrau dadrwythiad ac sylweddoli nad oedd yn llwyddo. Fi sy'n damceniaethu ac yn dweud hynna, ond mae'r ddau lyfr dyn ni am drafod
y tro yma, lle, yn bethau sydd yn wahanol, hwyrach i fod o'n dechrau troi i olygon at bethau eraill, yn dechrau teimlo nad yw am lwyddo i droi Cymru'n wlad Brytanaidd drwy draw. Ac felly, dwi eisiau dechrau gyda llyfr bach diddorol gyhoeddodd yn y flwyddyn 1657. 8 wyna yn ôl tra bod ni'n gyhoeddodd yn 1657. Felly, yn gyntaf llyfr yma Gwyddor Uchod, cyfrol fechan sydd yn, wel, un gerdd hir ydi o, llyfr sy'n cynnwys barddoniaeth, un gerdd estynedig, sy'n trafod gwyddor, gwyddora, gwyddoniaeth, uchod yn yr awyr, felly mae'n astudio'r ser, y planedau, seryddiaeth yn union. Yr union, hollol. Ac, sy'n meddwl am y cyfnod yn wyddonol, mi oedd na ddarganfyddiadau, pobl fel Galileo Galilei, Johannes Kepler wrth yn astudio'r awyr efo sbian drych ac yn cyhoeddi rai ddarganfyddiadau, felly oedd na wyddoniaeth yna hefyd. Ond hefyd, dwi'n meddwl, yr ysgolhaeg Wyn Thomas ddisgrifiodd y llyfr hwn fel astroleg Gristnogol, achos mae'n studio, mae'n sbio ar y ser y planedau fel astrolegydd, ond mae o'n gweld gwaith Duw yna, a mae'n dehongli y ser a'r planedau fel arwyddion sydd yn ffordd i ystyried Duw a gwersi crefyddolau. Felly un cerdd hir... A di hwnna beth cyfriniol bron yn lle? Bosib i fod o. Dehongli arwyddion fel petai. Ie, hollol. A na ni drafod hynny eto, hollol. Felly, dyfyniad cyntaf sy'n gen ti, dyma'r chydig o linellau sydd ar wyneb ddalen y llyfr, yn cyflwyno'r llyfr yma i ddarllenwyr. A felly mae hwn y wyneb ddalen Gwyddor Uchod o 1657 i fod yn fanwl. Pan edrychwyf ar dy nefoedd faith a gweled gwaith dy fysedd, yr hael a'r lleiad gron a'r ser mewn trefn ag amder rhyfedd, pa beth yw dyn rhyfeddwn ni? Ie, hollol. Ie, mae'n faroniaeth rydd, eitha syml, ti'n fod? Ac mae rhywbeth anwyl amdano fo, bron os yn sgwini ar gyfer plant neu rhywbeth, ti'n fod? Hollol, Ond i ddod nod at yr awgrym i fod o bosib yn gyfrinydd, mae'r gair rhyfeddwn ni, y ferf, rhyfeddaf, a'r ansoddau'r rhyfeddol, a'r hyfedd. Mae'r gair yn britho'r gerdd hir yma. Ac os dyn ni'n neidio ymlaen rhyw ganrif a hanner ychydig lle, i ganol y diwygiad Methodistaidd yng Nghymru, ac un o ymynwyr mawr y diwygiad Methodistaidd Ann Griffiths. Mae yna dipyn o ysgolheigion wedi sgwennu am waith Ann Griffiths, Wyn Jones ac eraill, ac yn awgrymu bod hi'n gyfrinydd, bod hi'n mynd i ryw gyflwr yn profi ryw agosatrwydd at ddiw a neu Iesu ac yn y blaen. Ac wrth gwrs, mae'n brofiad tu hwnt i eiriau ac y cyfa mae'n gallu neud yw diolch am y profiad a rhyfeddu ato fo. A mae'r gair rhyfeddaf yn britho barddoniaeth Ann Griffiths hefyd. A mae hefyd yn britho'r gerdd hon. Felly, os ydym mynd ymlaen, y dyfyniad nesaf, jyst cwbl o unella yn profi'r pwynt yma. Wrth edrych hwn, dwi'n mynd i brofi'r pwynt efo gordd o fan hyn. Rhyfedd arglwydd, rhyfedd medd pob angel dedwydd. Rhyfedd wyt ti medd y seintiau, rhyfedd hefyd medd dy eiriau. Ie, felly ti'n gweld yr ailadrodd, ac yn pwysleisio hyn, ti'n fod. Dwi'n licio hwnna, rhyfedd hefyd medd dy eiriau. Ie, yn union, hollol. Ac mae gair Duw, wrth gwrs, yn holl bwysig yma, ac mae'r llyfr nesaf dyn ni'n mynd drafod yn canolbwyntio ar y gair hwnnw. Ond, felly fel nes ti awgrymu dy hun, mae rhyfeddu at yr arwyddion mae'n gweld yn yr awyr a yn teimlo bod yna rhywbeth yna ffordd o ddod yn agos at Duw a deall gwaith a gwersi Duw yn felly. Bosib iawn i fod o'n dehongli'r planedau'r ser fel arwyddion, nid yn union fel bysa gwyddonydd yn neud, ond fel mae rhywun sy'n proffwydo yn dehongli arwyddion. Dyn ni trafod yn y blaen, traddodiad Brit Bryd i Cymru yn trafod hanes y Cymru mewn perthynas a'u presennol a'u dyfodol nhw a'r bardd broffwyd yn dehongli arwyddion i geisio gweld
wel, Prydaw a Mabdarogan i achub y genol, da. Felly mae'r wedd fyma, felly, o ran dohongli arwyddion, da. Jyst yn haro Iwan, o'n i'n dweud bod o'n rhan o leafrif reit am o blogaeth dyrmygedig. A mae'n coeddi 11 o lyfrau? Ie, rhyw 2 yn Saesneg a rhyw 9 yn Gymraeg, rwy'n ffolo. Oce, pwy oedd yn prynu'r llyfrau Cymraeg yma? So beth, ydyn ni'n gwybod rhywbeth ynglyn â... Ynyw, oedd o'n... Ynyw, so ni'n cymryd bod seryddiaeth yn rhywbeth oedd yn dir cyffredin, rhywbeth sy'n gallu bod o ddiddordeb i bobl oedd ddim yn biwrytaniaid. Ynyw, be oedd o'n drio wneud efo hyn? Ti wedi codi cwestiwn mawr, allan sy'n werth i atal tan y diwedd. Ond gan, dy fod wedi godi wan. Rhaid bod ni'n nghofio, gan o pob dim. Ia, o'n eisiau trafod hyn cyn y diwedd. Ein bod ni'n ystyriwn Morgan Llwyd yn awdur canonaidd, hynny yw un o awduron Cymraeg pwysica'r cyfnod modern cynnar, ac mi gafodd yn sicr i ddyrchafu a'i fawrygu gan ymneilldiwyr yn y 19af ganrif ac ymlaen hyd heddiw. Ond hyd yn gwneud anodd iawn ar unwedd gan fod dylanwad, dwi'n llawer o bethau cyfoes yn dweud, dwi'n wrth ymwneud o Morgan Llwyd yn y llall. Yn dweud, dwi'n meddwl oedd o'n methu i ennill calonau meddyliau Cymreig ar y cyfa. Ond mi oedd yna ddarganfyddiad cyffroes iawn lle ddiweddar, jyst cyn Covid. Mi gysylltodd hanesydd o dy Brifysgol D, Brifysgol Caerdydd, Lloyd Bowen a fi. Mae'n gwybod mae Lloyd yn gweithio ar hanes Cymru yn y cyfnod modern cynnar. Mae'n gwybod mod i'n gweithio ar Lynyddoedd Cymru cyfnod. Mi ddedodd o bod wedi sylwi bod rhyw lawysgrif Gymraeg oedd mewn meddiant preifat yn dod ar werth mewn auction yn Llundain. Ac oedd nhw'n ddysgrifio'r llawysgrif. Wel, eisiau ati ddechrau gysylltu yn llyfrgell ym Mhrifysgol Bangor a'r llyfrgell genedlaethol yn Aberystwyth, ond oedd yn rhy hwyr oedd y llawysgrif wedi gwerthu yn barod a llyfrgell Folger yn yr ymdleithio wedi ffrynu hi. Ac mae'n llawysgrif sgwenwyd gan Gymro yn Llundain, dwi'n meddwl. Wel, ys yr ail hanner, tua diwedd yr ail ganrif 15 ar ôl i Morgan Llwyd arw. Ac mae'n Gymraeg ac yn Saesneg. Mae'n cynnwys cyfieithiadau o weithiau puritanaidd o ieithoedd eraill. Hefyd, mae'n cynnwys copi llawn o cwbl o lyfrau Morgan Llwyd. Nath o boi yma sgwennu gyda'i law ei hun, copi o llyfr Triaderin a cwbl o lyfrau eraill. Ac hefyd cyfieithu gweithio Morgan Llwyd i'r Saesneg yn y llawysgrif. Felly mae'r llawysgrif yma wedi chreu gan Puritan Cymraeg ar ôl i Morgan Llwyd farw. Mae'n dangos bod o'n darllen pethau eraill gan Puritaniaid eraill, a hefyd yn copi o gwaith Morgan Llwyd ac yn ei gyfieithu. Felly, mi nes i gyffredin ymnadu, achos o'n i'n gweld y llawysgrif yn syth o rhywbeth o ddolen goll o ran hanes trosglwyddo a gwerthfawrogi gwaith Morgan Llwyd. Felly, mae'r darlun yn anghyfiawn, ond mae'n amlwg bod Puritaniaid yn ei oes ei hun ac yn genhedlaeth nesaf, wrth gwrs, yn gwerthfawrogi waith ac yn cylchredeg. A mae hwn yn rhywbeth newid sbon, mae hynna mor... Wel, amddiddorol. Wel, diolch, dwi'n falch bod wedi gofyn gred. Felly, mae Gwyddor Uchod yn llyfr diddorol, achos pwy fysa'n meddwl sgwennu cerdd gyfa, 10 ar 20 o dudalen o gerdd, yn trafod y planedau'r ser fel ffordd o ddohongli arwyddion a rhyfeddu'r waith diw. Mae'n ddiddorol ofnadwy da. Ond wedyn, mae'r llyfr nesaf dyn ni am ei drafod, gair o'r gair neu sôn am sŵn, gyhoeddwyd flwyddyn yn gynharach yn 1656. Mae'n llyfr diddorol iawn, a mae'r llyfr hwn, Rhyddiaith, nid barddoniaeth, a mae gyd yn fyfyrdod ynghylch iaith a geiriau. Ac i rhywun fath o fi sy'n astudio iaith a llenyddiaeth. Ti'n ei mopio fo hwn. A hefyd o ran y math o theori lenyddol dwi'n hoffi. Mae'n ddiddorol iawn. A jyst i osod y cyd-destun deallusol, dwi'n meddwl mae'r llyfr yma yn hyn o ddiddorol yng nghyd-destun holl feddwl, mae'n ddeud mawr, yn holl feddwl y gorllewin mewn ffordd. O'r hen, a thronwyr yr hen roeg trwy'r cyfnod Gristnogol ymlaen at theori lenyddol o fodernaidd yr 20th ganrif. Achos un peth mawr, ganolog, i ddiwylliant gorllewinol yn ôl llawer, yw
y logos. Gair groeg yn y hyn roeg am gair. Logos yn gwneud y gair. Ac mi oedd yr hen athronwyr yn Lad Groeg yn meddwl amdano yn trafod logos fel rhyw ffordd o ddeall gwybodaeth ei hun ac yn y blaen. Ond hefyd gyda Gristnogaeth ar ddechrau ddengol Iowan, y frawddeg gynt yn y dechreuad, yr oedd y gair. A'r gair oedd gyda Dyw, a Dyw oedd y gair. Yn union. Dwi'n gysdi rhywfaint o ddisgwrs. Oedd hi'n chwarae teg. Dwi'n mynd gafon gwbl golledig, Jerry Hunter. Ond, ia, felly fyna mae'r gair Cymraeg gair yn cyfieithu logos ynddo. A wedyn y syniad bod y dylanwad yn drwm ar feddwl y gorllewin a hyd at chwod yn 1960 a 70 athronwyr fel Jacques Derrida yn Ffraeg. Sôn am bod cymdeithas y gorllewin yn logo ganolog, bod y logos yn yn gormesu bron ynddo ac yn y blaen. Felly, mae'r llyfr mae gan Morgan Llwyd gyhoeddwyd yn 1656 yn llyfr sydd yn rhyfeddol o logo ganolog yn dyrchafu'r gair, y gair Dyw. A mae'n gwrth gyferbynnu gair Dyw a geiriau iaith gyffredin ar y ddeiar. A mae'n yn athronyddol, mae'n waith athronyddol arloesol blaengar, byddgar, diddorol. A fel ti'n gwybod, mi oedd Morgan Llwyd yn awdur penny gamp, felly mae'n defnyddio rhyddiaeth rhyfeddol i drafod cysyniadau crefyddol ac athronyddol hynod gymlath ac o bosib tu hwnt yn gallu ni i'w dirnad ar y degau. Ond dwi eisiau dechrau gyda'r... yn gallu ni i'r eisiau. Ond nes ti edrych yna fi. Oedd bobl sy'n gwylio hwn ar YouTube yn gallu gweld y golwg na o. Sgyn ti'n chance yn fyny yn gwybod. Wel, os oedd o'n gyfrinydd ac yn sgwennu am ryw brofiadau hefyd, ymdrech i ymglwad y gair tragwyddol Dyw ynddo. Rhywbeth mae'n anodd iawn i bobl fatha ni i ddyrnad. Yndi. Felly ni ddechrau efo teitl y llyfr, da. Reit. Y teitl llawn. Ia. Gair o'r gair, neu sôn am sŵn. Y llyferydd anfarwol, yr hwn trwy'r byd a glywir ym mhob iaith tan y nefoedd, ac ym mhob tafodiaeth hyd eithafoedd y ddeiar. Ie, da. Gair, hollol. Dwi'n licio gair o'r gair, sôn am sŵn. Sôn am sŵn. Mae'n siŵr fel teitl album rock Cymraeg y 70au yn rhywbeth. Sôn am sŵn. Ie, hollol. Ie. Wedyn, felly gwrth gyferbyniad sydd gyda fel rhwng gair tragwyddol Dyw a ieithoedd cyffredin, ond hefyd y ffordd ni'n gallu trio clywed iaith Dyw yn yr iaith yn ni siarad ac ni chlywed e. Felly ni'n sbio nesaf ar ddechrau y bennod gyntaf. Mae'n ddiddorol iawn fel mae'n dweud. Dydoniaeth ei hir yn gen i fynd trwyddo fo wrth y bwysau. Nid oes gyda Dyw yr hwn sydd dri yn un, ond un iaith, na chan ei engylion deallus ef, ond un dafodiaeth briodol. Ac yn honno y maent yn moliannu Dyw ac yn siarad ei gilydd ac ar seintiau, heb lais tafod na sŵn geiriau, ond yn ddistaw, nefol a nerthol o'i flaen ef. Nid yw'r byd yn deall mor iaith yma, ond yn byw mewn llawer o sŵn arall mewn geiriau, llwybrau ac opiniynau neilltuol, ac y mae'r cymysg yn rhwystro'r purdeb. Hyn, mae llawer iawn o ddynion yn galw Babylon, yn Zeion, yn tybied, mae'r cwyr yw'r mêl, ac yn dal mae trefn yw anrhefystra, ac mae undeb yw'r cymysgedd a'r cyfeiliorni. Am hynny o ddyn, gad i ni ddeffroi ac ymroi ynghyd, yn ostynedig ac yn gystuddiol o flaen wyneb y Dyw dibartiol i geisio deall ei iaith ef ei hunan yn y byd. Ac wrth hynny, ni gawn, neu cawn ni, y ffordd i ddyfod allan o'r Babylon ac allan o'r ddinas honno sydd ynom ni yn yr hunan ac yn y byd. Ie. Felly dyna'r dasg dde, ceisio clywed Dyw yn siarad. Ond hefyd, Leaving Babylon ynddo. So, ti'n modd, i gael bach o Rastafari. Ie, bach o Bob Marley yn fanna. Mae eisiau dyfod allan o'r Babylon, lle da ni'n twyllo'n hynny'n bod ni'n deall. Bod ni'n tybiad mae'r cwyr yw'r mêl. Dwi'n licio hwnna. Ac anhefn yw
trefn. Dwi'n licio, mae'r cwyr yw'r mel yn dda iawn yn dydi. Hollol. So mae rhaid i ni ddyfod allan o'r cyflwr sathredig. Trwy rando ar iaith Duw a'i dilyn da. Ar ganol cymysgedd holl ieithoedd y byd. Y sŵn ma. Hollol. Yn hanol y sŵn. Twrw y byd yma lle da. Ymdawelu mewn ffordd da. Wedyn... Mae hwnna'n drawiadol iawn. Mae'r iaith yn wych. Mae'n bwerus iawn. Hollol. A hefyd mae o'n dweud fel y llyfrau cynta hynny gyhoeddodd yn ôl ar ddechrau yrfa, fel awdur 1653, yn dweud mae yna ormod o lyfrau yn y byd, mae yna ormod o syniadau, opiniynau, mae'n dweud hynny eto, mae yna gymaint o syniadau, mae'n drysu pawb, dyn ni'n gorfod ymdawelu, symleiddio'r meddwl, myfyrio wyrach, myfyrio, ella mae'n fatha meditation sy'n gyda fo gael, i geisio ymdawelu ac ymglwed a iaith Duw. Wel, achos mae iaith Duw yn iaith lle mae bobl yn siarad heb lais tafod na sŵn geiriau, ond yn ddistaw nefol a nerthol o'i flaen ef. Lle mae'r cyferbyniad na rhwng iaith Duw a'r clebar a'r lafar y byd. Yr union. A dwi'n meddwl, os ydyn dychmygu i fod yn ceisio defnyddio technegau llenyddol fel awdur i gyflwyno syniadau neu geisio crisialu profiad cyfriniol, dwi'n meddwl mae defnyddio gwrthwydiad yn ffwrdd o wneud hynna. Os da chi'n deud dau beth sy'n wrthwyneb i'w gilydd, mae'n amhosib bod yn... Mae'n amhosib siarad a bod yn ddistaw. Ond eto, mae gwrthwydiad yna yn mynegu profiad ysbrydol tu hwnt o'r gyffredin, de. Yna un ffordd o wneud o. Felly, diddorol iawn. Wedyn, roedden ni'n sôn o'r dechrau am y ffaith bod Morgan Llwyd yn byw yng Nghysgod, datguddiad, ac yn meddwl bod y proffidolaethu yn dŵad, ac dŵad y byd yn dŵad, a mae'r dyfyniad nesaf yn cyflwyno'r thema honno mewn ffordd eitha amlwg. Wele, y mae'r awr hon y seilia olaf yn ymagoryd, a'r udgyrn olaf yn seinio yng Nghymru yn Lloegr yn Ewrop ac yn holl gonglau'r ddaeor. Nid oes ond un gwir, a hwnnw a saif byth, pan fod dail prenau opiniynau dynion yn cwympo dan draed trwy oerfel gaeaf Duw. A'r gair hwnnw yw'r gair o enau'r tad tragwyddol, a mae'r hwn y rydym ni yn sôn. Mae o'n bwerus, dydi? Mae'r ymadroddion sy'n gyda fel oerfel gaeaf Duw. Mi nath Aled Jones Williams cymryd hyn deitl ar gyfer llyfr, mae'n wych, dydi? Dwi'n licio pan fod dail prenau opiniynau dynion yn cwympo tan draed trwy oerfel gaeaf Duw. Mae syniadau dynion fel dail ar goeden sy'n gwywo ac yn marw. Syffio dan draed. Hollol. Mae rhywbeth apocalyptaidd amdano fo, ond eto rhywbeth i'w groesawu dyn ni mewn ffordd hefyd. Wan ta, mae'r dyfyniad nesaf ddiddorol iawn, y ffordd mae'n enghraifft o, os mae'n rhaffu gwahanol syniadau ynghyd, ac yna'n tywys ar hyd rhyw gadwyn syniadaethol, ac na'n i weld beth sy'n digwydd yn y fod. Mae'r gair yma yn y cariad, a'r cariad yn y meddwl, a'r meddwl yn yr enaid, a'r enaid yn y corff, a'r corff yn y byd, a'r byd yn y gair, a'r gair yn niw, a Duw ei hunain yw'r gair a'r oll yn oll. Mae'n bach fel mae'r pren ar y bryn, a bryn ar y ddear. Ddear ar ddim. Dydy. Ond os yw'n meddwl am syniadau athronwyr diweddar fel Jacques Derrida ac yn berniadu logo, ffaith bod meddwl y byd gorllewinol yn aml yn logo ganolog yn dyrchafu cysyniad o gair fel ffordd o gair trafodaeth, ynde? Achos mae'r logos, mae'r gair yn cyfeirio rhywbeth tu hwnt i'r ddadl mewn ffordd i gyfiawnhau. Oedd yma, mae'n dechrau, mae'r gair yn y cariad, a cariad yn y meddwl yn yr enaid, yr enaid yn y corff yn y byd yn y gair. Gair yn niw, a Duw ei hunain yw'r gair. Felly mae'n dechrau fo gair, mae'n dod nôl at y gair. Felly mae'r gair yn cwmpasu pob peth, ynde. Does ydy'n byd tu allan iddo fo mewn ffordd, de. Yn ddorol iawn. A mae'r delweddau, mae gyd mor drawiadol. Yndyn, hollol. Fel ti'n dweud, mae'r syniadau mae'n amlwg yn astrus iawn, ond mae'r cyfleu yn fendigedig. Rhythm y frawddeg, hefyd, mae'n wych. Ynddi, mae hwnna'n rhywbeth da ni wedi gweld drwy'r penodau yma. Hollol. Ond un beth sy'n ddiddorol hefyd, mae'n
mae'n bwrw amheuaeth, mae'n tanseilio gwerth ieithoedd dynol da, achos dyn ni eisiau ymdawelu a chlywed iaith ddistaw yn holl bwysig Duw. Ond eto, mae hefyd yn rhyw ddyrchafu gwerth yr iaith Gymraeg fel cyfrwng i ysgrifennu. Ac mae'n fel dyn ni trafod o blaen wrth drafod gweithio eraill Morgan Llwyd, mae hefyd yn apelio at hunaniaeth Gymreig y darllenydd hefyd trwy sôn am hanes Cymru a dyrchafu rhyw fersiwn o Gymreigdod. A dyma'r dyfynu'r olaf eisiau trafod, rhywbeth lle mae'n sôn am hanes y Cymru yng nghyd-destun iaith ac yn y blaen. Fe ddywedwyd am y Cymru gynt fel hyn, ei ffydd a gollant a'i hiaith a'i gadwant, ond yr awron a dywedir y ffydd a geisiant a'r wir iaith a gant. O, mae hwnna dda, yndi? Yndi. Felly, ti'n gwybod beth mae'n neud yna? Mae'n aralleirio hen broffwydoliaeth Gymraeg a oedd mor boblogaidd o ddiwedd yr oesau canol ymlaen am ganrifoedd weithiau mae'n cael ei alw'n y broffwydoliaeth fawr. Mae rhai llawysgrifau yn ei ffriadolu i'r cynfardd Taliesin, rhai i Fyrddin ac yn y blaen, un o'r beirdd arallfudol yn y traddodiad llenyddol Cymraeg. Ac fel arfer mae'n mynd fel hyn, i ner y folant, i hiaith y gadwant, i tir y gollant o'n gwyllwaliad. Felly mae'n broffwydoliaeth o hen hanes y Cymru, yr hen Frytaniaid, pan oedd y Saeson yn goresgyn a da ni'n cael gwthio i'r cyrion. I'r gorllewin. A maen nhw'n mynd i golli tiroedd ar wahan i'r darn bach yma yng Nghymru, ond maen nhw'n parhau i foli Duw ac i hiaith y gadwant. Hen gysyniad Cymraeg, mae'r iaith Gymraeg yw'r peth y llunyn trwy hanes sydd yn sicrhau bod hunaniaeth Gymreig yn para. Ond mae o'n dweud, ond yr awron a dywedir y ffydd a geisiant a'r wir iaith a gant. Sef y iaith ddwyfol yma. Yn union. Felly mae'n cymryd tamad o broffwydoliaeth a oedd mor bwysig yn hyrmau hunaniaeth Gymreig ac mae'n ail-ysgrifennu broffwydoliaeth i ddweud olwch. Beth sy'n bwysig yw symud trwy'r iaith Gymraeg a chanfod ffordd o glywed iaith Duw i gael eich achub. Ffantastig, Jerry. Mae Morgan Llwyd wedi bod yn ffasiwn agoriad llygad i fi. Ti'n enw yn unig a bod yn hollol onest a ryw fath o ddealltwriaeth bod o'n un o'r Puritaniaid a bod yna bobl fel Emwyn Thomas yn ffoli ar y tri aderyn, ond argol fawr, mae yna ffasiwn gyfoeth. A mae o'n jyst yn ddarllen mor hyfryd. Mae'r hyddiaeth mor wych, dydy. Ar farddoniaeth, mae'n swynol, dydy. Ac, bod y syniadau crefyddol yn gyson yn ei weithiau gyd, un math o syniadau, a'r un math o lais angerddol, dydy'n gwybod am hob un. Eto, mae'r llyfr yn wahanol iawn i'w gilydd, a ffordd mae'n cyflwyno syniadau yn defnyddio ffuglen mewn ffordd yn llyfr y tri aderyn, yn creu cymeriadau ac yn cael cymeriadau yn siarad ei gilydd rhyw ddrama fach. Chdi a dy gigfran. Ac yn y blaen, hollol. A wedyn llyfrau fel arbrofi mewn ffordd, yn sgwennu rhyw gerdd hir yn synfyfyr ynghylch y ser a planedau a'r llyfr rhyfeddol hwn, gair o'r gair neu sôn o'n sôn, yn myfyriwr ddwys dros didalen y lawr ynghylch iaith a'r gwahaniaeth rhwng yr iaith yn un siarad y iaith nefel. A gallai ddim dychmygu unrhyw lyfr yn yr iaith Gymraeg sy'n mynd i effeithio mwy sy'n mynd i ddenu di fwy na llyfr ynglyn â iaith gan rhywun a sgwenwyd yn yr ail gan sgwenwyd yn y cyfnod yma. Mae hwnna catnip i Jerry Hunter. Neu ddechrau rolio'r llawr. Ond, bod y syniadau crefyddol yn estron iawn ac yn anodd i mi coleddu, ond eto mae'r meddwl i mi Morgan Llwyd yn athronydd, yn feddyliwr mawr de. Hynny oedd o'n wir yn meddwl yn ddwys am ystyr bywyd, am yr ysbryd, am y gwahaniaeth rhwng yr hyn sydd wedi yn y byd, a bynnag sydd tu hwnt i'r byd yma lle. Feddyliwr mawr de. A hefyd, oedd o'n llenor mor wych, oedd o'n gallu defnyddio yr iaith Gymraeg fel cyfrwng i archwilio cysyniadau astrus anodd a dwys iawn. Ffantastig, Jerry, mae wedi bod yn, dwi wir wedi mwynhau dod i nabod
Morgan Llwyd. Mae o wir yn dillledyn ngorwelio ni. A dwi'n teimlo, a dweud y gwir, yn well person. Ac yn fwy deallus fel person. Dwi wedi gwneud rhywbeth o werth felly, do, chwarae seg. Wel, mae bar yn isel. Ti wedi dy achub. Dwi wedi bod yn cweit, ond beth yna, mae hwnna wedi bod yn bleser mawr iawn. Diolch o galon i ti yma. Bleser. Wir wedi bod yn, wel yn dweud, dwi wedi mopio, dweud i gwir, ffantastig. Diolch fawr ti, Jerry. Diolch Richard Martin, sy'n recordio hyn oll ac yn gwneud hyn oll yn bosibl. Diolch i chdi, wrandawr, achos fyswn ni'n gallu gwneud hyn hep'ch diddordeb chi, a da ni wir yn gwerthfawrogi'r holl adborth gadarnhaol da ni'n ei gael. Cofiwch fod Jerry yn darparu fersiwn talfyriad cyfrwng Saesneg o bob pennod ar nation.cymru, a mae hwnna'n wirioneddol werthfawr. Cofiwch bod ni'n pwyso'r Jerry rhywsut rhyw fodd gweitha pawb popeth a'r cyngor llyfrau i ddarparu fersiwn Cymraeg o hyn oll ar ryw bwynt. Da ni'n gwerthfawrogi'n fawr os da chi'n deud wrth bobl bod y podlediad yn bodoli ac os da chi'n ei fwynhau o, deithio nhw bo chi'n ei fwynhau o, achos does gennym ni ddim cyllideb o gwbl mwyn ysbysebu hyn oll. Fedrwch chi ddeud bod ni ar gael ar yr holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, da ni ar gael yn gyntaf ar am. A gyda hynna, da ni'n ffarwelio, dwi'n meddwl, a Morgan Llwyd, a da ni'n ffarwelio a chitha. Hwyl am y tro. Hwyl fawr.